Ciɛ ŋa ram kɛɛl thi̱n. Rɛy tɛ̈kädä ŋa̱c ɛmɛ latda. Ciɛn mi latdä ciɛn mi ŋa̱c. Ɣän ca jiäk ni ɣöö bä rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö kɛ naan Nuääri. A thuɔ̱k kɛ naan Nuääri. But kɛ naan Nuääri kɛ duk ti gööl. Ci naan Nuääri kä ɣöö nɛnɛ bi kuɛn ti lat kɛ kä ti ruac nakɛ kä kä media bi rɔ ben yuɔr raar kɛ kɛ bi rɔ ben thiee wi̱i̱ ji̱n ciek in thuɔ̱k. Ɣän ŋa̱cä jɛ nɛnɛ mi ci ben kä media la ti ni ti ŋuan ti lo̱k ti lo̱k kɛ nyin ku ji̱ lo̱k raan kɛ ruthɛ. Cu raan lo̱k kä thi mi ci yieth thiek yɛn jɛ bi rɔ wä yuɔr i̱ duŋä dɛ mɛ latdɛ. You guys be careful. Ala ɣöö kɔn cuanɛ ma Nuäärä ruath ruath ruath. Kɛ duk ti gööl ti banɛ lɛ wä go̱o̱r ɣöö banɛ wä kärac kä media. Mar nɛ jɛ kä media guamɛ kɛ la to̱k lɛ jɛ la Nuäärä jɛ la ri ti kɛ to̱k lɛ. Diɛl ni tɔ̱ kɛ nyin kɛ ciɛ ɣän la diɛl kɛ riɛk dam mi te kui̱c mɛ. Ŋa̱c jɛ ɣän Nuäär a diɛ gan Nuäär mi dɔ̱ŋ bä ti luɔth bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. But then ciɛn ŋa̱n jiäk ni ɣöö bä yin tɛr kä nyin ɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Jɛn ɛn di la̱r i̱ ji̱ ram min da̱a̱n ruac ci ruac bä mess up i̱ ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ciɛn ɛ bi ŋic mɛ la̱t i̱. Kɛ ɣöö ram ëë ruac pan ëë lueek ŋa bikɛ lɛ wä cop mä nyin kä ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ci kɔn tuɔɔk kamda kɛ lɔw. Ɛ ɣän. But yɛn lat di nɛnɛ yɛn a loc kɔr kɛ lɔw nyal ni duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi ci happen thilɛ ram bi yɛ cop mëë ci tuɔɔk kam lɔw kä kɛn ci käny bɛ ŋot ba nyal ala ɣöö ba yɛ lar kɛ tëëkɛ mi ci kɔn tuɔɔk mëë da̱a̱n. Thilɛ mi bi yɛ cop. But ɛn ciɛ lar i̱ lɔ luɔc ko̱r kɛ ji̱ käny. Biɛ kulɛ wa lat kɛ lat ɛnan ni tëëkɛ ni ti la ba lueek kɛ ni na ba ruacni ba kɛ ben nyɔkɔ mi nööŋ kɛ ti ca lat ni wal. Thil ram leny puɔ̱nydɛ, thil ram leny a ŋäc ŋa̱ŋ. Ɛ jɛn ci ŋän ɛ yi̱l yi̱l ɛ ciɛn wa in tɛr kä duŋ nɛn kɔ̱kiɛn. Mi bä duŋ nɛn tɔ kɔ̱kiɛn ba nyuɔth ni mi ci kɔn tuɔɔk. Ɛn la pek a rɔn kɛ nyin dhɔra. Mi cɛ wee kuay in tɛr kä duɔl a ruacɛ in general politic. Cɛn jɛ kɛ ni mɛ bä ŋäl in tɛr thin. But yɛn i̱ ti la ruac cuar ya go̱rɛ bia na juɛt. Ɛ raan la pek a rɔɔdɛ ɛn cɛn ruacɛ cɛ cɛc kɛ naan. Kɛ ŋa̱c jɛ mi latdɛ jɛ cɛr cɛr a ram mɔ bɛ rɔɔdɛ ŋa̱c jɛ ŋu latdɛ kɛ jɛ. Päri wä min dɔ̱diɛn ji̱n yäŋ America. Mi la kuan wa math kɛ puɔ̱nydä every year. Biɛ kueth, biɛ kueth, biɛ kueth. Ala ɣöö thilɛ mi ci ji̱n luäk thi̱n. Kä ŋäcni ɛ ɣöö nɛnɛ human tëëkɛ level. Ci nɛy diaal cikɛ lapɛ the same, never. Ci God cɛ kɔn mi go̱o̱li, cɛ kɔn moc kɛ cär go̱o̱l, cɛ kɔn moc kɛ lät kɔn ti kɔŋ, ti cieŋ kɔn kɛ cieŋ kɔn ti different. Let me tell you. Ci kɔn bi at the same. Never ci kɔn bi tekɛ the same level kɔn ci. Aman mɔ dee wi̱c mɔn thɔɔk. Mi la ja go̱o̱ri i̱ bɛ ben nyuur kä media i̱ ban ben kuëth kɔn ji̱ puɔl no reason kä ti mɔ rom kɔn. I think diɛ wä jɛ kuänh dee mi ti mi luäk ji̱ thi̱n. Ciɛ cɛ yi luäk. Kɔ biɛ tuɔk biɛ kuëth. Bi nyit gaa jiök diaal bi kɛ wä kuëth. Kɔn rɛy dhuaara. Kɛ kɔn nyɛri very important. Rɛy nuɔrä bä tuur. Ti kɔn nyɛri diak. Car mi dhɛ la kueth kɛ ni yɔ. Car mi nyiɛ na thɛr, car mi nyiɛ na thɛr. Kɔn cikɛ kɔn car mi ni tëë ni ti leny ni kɛ car mi. Cikɛ kɔn car mi ni. Ram a keny raar nyiɛ na thɛr kɛ car mi ni, ci ni kɛ car mi ni. Go̱r cɔn mi di̱i̱t ruath ruath ti na thɛr ci ni ti thin. Thil mɛth lɛ ni ya löt ci kun dhoom. Kä la dhɔmkɛ ca nɛ wuɔc kɛ kä cɔw kɔ la däk ni raan bi cɔw bi wä go̱r ci dak. Dak kä kɔn nyit na thɛr ti la kueth kɛ te kä media in car mi nyiɛ na thɛr. Kɔn cikɛ kɔn nyit dhom. Kä car mi dhi ciem dhom mi bäny cɔwdä piny mi ba kä ka̱n nhiam cɔɔdɛ. Kɔn cikɛ kɔn nyit la ka̱n kɛ nhiam cɔɔni kiɛn mi ci duɔl lo̱k cɔwdu bi dak bi jiɛn bi cɔwdu wä go̱rɛ cia dak yɛn ɛ wut ɛmɔ. Cɔwdu gua̱l kɛ yiëë kɔn do̱ny ti thil ni thi̱n. Kɔn cikɛ kɔn i̱ la yuɔth kɛ ba dieth gaat nhiam cɔɔni kɔn. Nyɛ Nathɛr mi cɛ ka̱a̱c raan nhiam ciaadɛ cɛ wä cɛ wä kä jɛ ɛ cɛ te kɛɛl kɛ jɛ cɛ luny jɔk ɛ bä loc kä wut ɛna. Ciɛ kɔn ti la gua̱a̱l kɔ yɛ kɔn do̱cni. Ɛ ba ni ku la kuethkɛ bi yɔ̱ŋ ɛ wa bä. Cɛr mi ni Nathɛr, cɛr mi ni nyiɛ Nathɛr kɔn duŋda. Mi li yɛn ɛ guic ɛ duŋda ɛ ɣöö pua̱ny kɔ kɛ kɔn kilini ti la rɔ cuk. Ciɛ car mi̱th kä nɛy. Ca nɛy dee a kueth kɛ car mi̱th ni car mi̱th ni car mi̱th ni ji̱n mi ti mi lo̱k kä ŋa. Cu nyɛ Nathɛr diaal cu kɛ kueth. Nyɛ Nathɛr ya cɛw kiɛ näk ca ŋu lɛl. North America ɛ ŋa̱t kuoth mi ci taamdu ben bi jiɛɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee cɔwdu li̱w, dee gatdu li̱w. Lia̱a̱ cɛ cak kä tëë thi̱n. Cikɛ kɔn car mi̱thni kä cikɛ kɔn naak cɔɔn kɔ. Ŋäcni ɛ ji̱ raan mi ci cɔwdu li̱w kä ci gatdu li̱w. Ciɛ ji̱ näk jɛ mɔ. Ci ben ni ta̱a̱m kä ɣöö bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bä la̱r i̱ gɔaa liŋä gɔaa. Kuäthni cin kɛ pek lɔaacdu mi ci jek bɛ kuäthä. Cin ben nyuur ɛ bä neemdu mɛn cin. I̱ can ku kuëth kɔn ji̱ naŋ rɔ kä level in ti thi̱n an too far kɛ ji̱. Ciɛ liak ɛ ɣän too far kɛ ji̱ kä cak in ci Kuoth ɛ cak kɔn ciɛ ŋä lät ɛmɔ lät ɛ gɔɔt. Mi thii bä lacdä ɛ ci Kuoth ɛ la̱r ɛ lɔaacdä. Ɛn ɣöö tin yiër na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cien bi wä thi̱n. Ciɛ kɛn dee nyier rɔ̱tɔ. Mi kɛ ruɔ̱nyni ti la latdä di yiër lo̱k kä tɔ. It's worth your time. Wumni rɔ kɛ bi̱i̱ni kɛ living room di yɔ̱ŋni mathni di ciaŋ lɛl ŋu. But ni jɛn bi lɔcdu ja̱ tɛth continue. Ciɛ dee mec nɛn ɛ bä ben ɛ bä nimdu mɛn ciɛ ni ciɔɔl ɛ ji̱. Ciɛ kɛ nɛy ti la kuäth kɛ ji̱ ciɛ dee mi kuäth kɛ ji̱. I don't put my value down kɛ ji̱. Ciɛ bä happen. But kɔn nyɛ Nathɛr ci nɛy car mi̱eth. Jɛn cä la̱r i̱ car mi̱eth ni ciek mi dho̱o̱m. Mi la cɔw nath anaŋ. Mi la cɔw a grab. Ba wen ɛnɛ kɔn ji̱ Nathɛr jiäŋɛ jiäŋɛ. Nyi di car mi̱eth ɛ wun ni Nathɛr ɛ te nɛmɛ nɛnɛ. Kä riŋ na kɔɔra. Ɛ mi ci raan, mi ci nyɛ dhɔaar mi dɔ̱ŋ mi cɛ wun Nathɛr jiäk la ciec ɛ kuany kɛ diamond. Mi ci nyɛ Nathɛr jiäk la ciec ci diamond kuany. La ku prɔt i̱ cɔl rɔ ɛn ciɛŋ Nathɛr, ɛn nyɛ Nathɛr, ɛn ŋun Nathɛr. Kä ba ni ben kueth kɛ rɛy dhuaara. Ci ni jiɛn, ci ni tɔ kɔn, ci ni kɛ kueth. Kɔn cikɛ kɔn ni la na lät dɔn. Tui ni human ala human. Kɛ ti ni kɛ many. But mi bi ni ben nyuɔth ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mi jiääk bɛ rath thodu. A ji̱n bä nɛy ben juɛt ɔ ci nɛy na juɛt. Ni ɛ ɣän mɛ ta̱a̱ kä media ka̱r mɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ram mɛ tuɔɔk ni jɛ kɛ dɛm ni cɛ dee happen. Ka̱n mɛ tuɔɔk. But ri rua̱ny kä ti la latdä. Raan ben ɛ ɣeet bɛ ŋä ben lat ŋɔak cɛ ci cien kɛ guic bi raan ben bɛ ŋä ben kueth. Kɔn mi ma bi guic ni nyi kiɛɛr kä media. My body, the way I look. Ala nyanä rin nyɛ ba ŋa lar cien liak ni rɔɔdä. It's God made me right. But ci kɔn päri kä ruacni kɔn, ci kɔn päri kä tëk ci kɔ Kuoth kɔn cakɛ jɛ. Kä bi rɔɔd bɛ lat kä ɣöö nɛnɛ ji̱n nyier yɛ for no reason. Cɛ ba happen. Go̱o̱kdu kɛ kɔandu kɛ whatever. Thil mi bi jɔk tɛn. Let me tell you here. I'm mature already. Ŋa̱c mi jiɛ ŋa̱c mi gɔaa. Ciɛ ben nyier baŋ. Ri nyin kä tɔ latdä. Ci ben a guic ni ŋa kä media. Yɛn i̱ din diaal di la ruac kä media bi raan bɛ ruac cɛ cɛ. Ɛn ci ɛn yil yil la inter kä nyin dhor nɛn kɔ̱kiɛn. Mɛ ba gaak kɛ raan, gaak kɛ ram ci ben inter kä kuany luɔth. Ko bi raan wec mi dɔ̱ŋ bɛ wec yɛn kui̱ wec. Bɛ ben inter kä nyin dhɔra. Ɛn la ruac between Gaajiök kɛnɛ Jikäny. Kä raan Jikäny mi dɔ̱ŋ bä mi raan thok duël dɔ̱ŋ ciɛn wa dɛp la luɔc ni min ci lat. Ɛn la ben luɔc ni min ci lat. Ciɛ ɣän mi la te yil yil wa kac kui̱c mi, wa kac kui̱c mi. Tian yɛn pa̱nykiɛn kɛ lɔ ka̱n rɔ mɛ nyuɔr kɛ nyin kiɛn. Ji̱n a ruacni ku te lat di tiɛt kɛ. Kɔn te kɔn kɛ level i̱. Lam ni ja̱a̱ŋ i̱ ji̱ ram ëë di̱t ni jɛn päŋä. A cäŋ kɛ kɔn män kɛɛl kɛ ɣöö ca lar män ɛ mi ca kɛ kuɛn ni la kɛn ri̱c. I̱ kɛ ɣöö kɛ män. But ciɛ ri̱c. Ciɛ ɣän ram mi la rɔ a loc piny. Tëë gaat ti ŋuan ti män ti guaar nyin ti yɛn ti la ŋa̱ kuäth. Ba la ka päl aka. Kɛ ɣöö ɛn ciɛ rɔ̱ŋ ɣöö dee wä kuëth kɛ ram mi ci mɔ ri̱c ja̱. Dee a rum ni nɛy kɔn ram mi ri̱c ja̱. Kä yɛn mɛ ku yɛn a la lar ɛ nyi ti na thɛr ɛ kɛ nyier jiäk ɛ kɛ nyier juat juat. Ɛŋu la nyier dhɔaar mi dɔŋ ɛ bä bɛ nɛy ben juat bɛ nɛy ben kueth. Ba level tëëk min te nɛy thi̱n canɛ ci nɛy liak ni rɔɔdä ba la ya go̱o̱r yɛn ɛ wee ba raan nyuɔth mɛn cɛ lɛl. Kɛn yɛn ma ya̱a̱ŋ kɔaani nyit ɛn a thɛr, nyit ɛn a thɛr car mi ni. Kä tha̱a̱ŋ nath la̱t kɛ ti jiäk ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ kɛn ini cop thi̱n. Kɛ kɔn kɛ ni kɔn ni ti la puc ŋäcni puc. Ci nɛy ti jiäk ci nɛy ka lät ti dɛn a puc kɛ jɛn a kual lo̱k nɛy. But in ɣöö bä bä nyuɔth in ɣöö nɛnɛ nyuɔth raan ɛ i̱ kɔn ci na thɛr kɛ kɔn nɛy ti tɛn la tɛɛr ɛ thɔk ran kɛ min bi ben go̱r kɛ nɛy. Ma cɔl kɛ nɛy i̱ car min na thɛr ɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä diaal tekɛ dho̱r yikɔ aŋa te cɔw diɔ̱k kɛ nɛy. Ti cɛ duɔl dhɔri. Kɔn kä kɔn nyier very important ni cieŋ ci da̱k i̱ cin cia ti kak kak. Ci ni gaat wen wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luth cikɛ kɔn nyier ila na dɛp. Kɔ kɔn ŋäc nɛy rɔɔda kɔ kɔn ŋa̱a̱ni. Ci nɛy cɔw nath grabɔ kɔ ŋäc nɛy yɛ mi ci da̱k ba dhil kuɔny no matter what, ji̱n ɣɔɔl ji̱n yaŋ. Ci nɛy nyɛth thuk duël ti kɔŋ ci nɛy kɛ nyier. Thilɛ ram mi la nɛy a cɔl i̱ car mi̱eth. Bi ba dee cɔl kɛ i̱ car mi̱eth dam nɛy diaal mi ɛ ɣöö te nak kɛ gaat dam na gaat nɛy diaal ci nɛy kɛ mat puɔ̱nyda no. Cɔw nɛɛni diaal ci ni kɛ no̱o̱ŋ no̱o̱ŋ ma ram mi kä thilɛ cɔw dɛ mi ci nɛy naŋ ko ci ni cɔw nath grab kɛ ɣöö kɔn nyier very important mi ci da̱k ba i̱ guic ba i̱ kuɛn. Ciɛ kɔn ti la jäl a pa̱a̱t pa̱a̱t math kɛ nä ko aŋ i̱ ca̱ri. Kɔn du bi math ɔ puɔ̱nyda how long bɛ tëë mi bi luäk thi̱n wä käth ni cɔr ni. Thil duɔ̱ɔ̱r. Thil ram bi nɛn bi ben nyuur kɛ ji̱ ci kuëth kɛ nyitkun. Kä kɔn nyit ɛn a thil ram bi ben nɛn bi neem du neem ɛ bɛ ben nyuur ɛ bɛ video lath cɔl ji̱ ber kɛ ban ni ŋak i̱ ci nɛy lɛl ɛnɛn ɛ no. But ba lath kɛ wei mɔ. Ji̱n ciek nan ruac. Ɛn jiɔk nan ɛn ɛ ti ni ti la na ben a lueek. Ti ba ti bar bar ba kɛ ben nɔŋ cuɛ nyɔk. I know. Ruac in la di kɛ video rɛ mɛ pɔn. Ba la ri wä cuɛ loc. Focus kɛ nyin ku ti la di. Jɛn a di la ri. Ji̱n ma dɔ̱diɛn ɛmɛ cɛ yiaŋ nyit nath diaal la kueth ni ciaŋ ti. Ma bi jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci pa̱r kɛ nyit nath kɛ level ci wä thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca lar i̱ wädu kä mi jiääk thia̱k ɛlɔ̱ŋ kä lunydu jɔk kä mi jiääk ci wä thi̱n. Ci kɔn bi tekɛ level kɛl never. Kɔn nyit nath kɛ kɔn nyier very important. Ci kɔn nyier nothing. Ti dee yɔ̱ŋ a jiäk ni rɔɔdɛ ben kuk kuɛth nɛy kä media. Ɣän ciɛ kulɛ kueth how long, many years. La keny raar biɛ kueth, cäŋ la ni mi tɔt biɛ kueth, cäŋ la ni mi tɔt biɛ kueth. Ci ka̱n kɛ ɣöö i̱ nyiɛɛr na kɛ ɣöö ca cɔw dɔ̱ŋ a ciɛ ŋa̱ ram mi dee na nyiɛɛr wut ɛnan cä thuk. Ta̱a̱ kɛ key kä da̱a̱m bä kɛl kä jɛ. Thilɛ mi göörä ni jɛn bä ci nɛy tɛɛr kɔn jɛ. Kɔ you give me a beautiful kid and healthy. Thilɛ mi göörä kä jɛ. Kɔ cieŋ kä nɛy dap bä ci nɛy lar yɛ kɛn gaat kɔ tin dee nɛy kɛ dap snap kɔ ci nɛy dap la stupid ni ti yɛn ni gaat. Ciɛn dap la stupid mi dap ni gaat piny di kui̱ gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n. Gaat kɛ tin kɔn ci Kuoth kɛ ka̱mä snap kɛ ŋä. Cieŋ na dee wä nyiir wee wut mi ci nɛy ya̱a̱ŋda ci nɛy thuk kɔn jɛ. Ɛ bä wä nyier wec mi di̱i̱t mi cɔal wec Ji̱käny kɛɛliw. Cien Ji̱käny diaal dee wä nyier kɛ ŋa̱t kɛ wun mi di̱i̱t mi dɔaar. Mi ca bä naŋ kä ŋä rɛy dɔŋäda. Tëë cɛ lät kä ŋä gua̱a̱c i̱ jäl ni thi̱n rɛy dɔaar. Kɛ kui̱n i̱ la gaat ci nɛy jal dɔɔr kɛɛl. Amäni mi ci nɛy ben kä North America. Thilɛ man mi te thi̱n, thilɛ man mi te thi̱n. Cäŋ nɛy la good family. Mɛ te nɛy kä kiam, te nɛy kɛ number mi la dhɔra nyuɔth kɛ dhɔra mɔ yɛ dhɔra kɔn jɛ. Kɛ gaat kɔ ti ci Kuoth kɛ ka̱m nɛy. Ciɛ ɣɛn mi kä ŋä. Kɔ te nɛy kɛ gaat kɔn jɛ. Mi la raan a lar i̱ ci raan thiɔl raan thiök. Thilɛ thiɔl ma naŋkɛ ni jɛ naŋkɛ ni nothing. Kɛ key kɔ da̱a̱m bäkɛl. Ti ci Kuoth kɛ ka̱m nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdä dee jiɛk yɛn ci raan naŋ wee save ni jɛ. Kɔ mi cɛ rɔ lɛ jiɛk ram wee thätdä kä tëë problem mi ti thi̱n. No. Kä ram in thiɔl i̱ young person jiɛk jɛ rɛy ŋuädädɛ thilɛ ciek yɛ kɔn kuɔn thilɛ gaat yɛ kɔn rap. Gaat kɛ tin key kä kɛ gaat kä. Ɛ mi dee wä nyier wec Ji̱käny kɛɛliw. Ɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ Ji̱käny mi yɛ duɔ̱ɔ̱r lar ba lar nyier ni yɛ ti kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ wut mi ca naŋ thilɛ mi ca naŋ ram mi naŋ ni dua̱a̱ŋ wi̱i̱ wut lo̱o̱. Tëë mi ca naŋ. Mɛ te nɛy rɛy gaatdä. Tëë män ti la ya go̱o̱r ba go̱o̱r män yɛ ro̱o̱l ɛmɛ la raan jiök ɛ cien go̱o̱r. Mi cia bɛ naŋ ɛ juujun in dɔaŋ ti a kuŋ thi̱n. Tëë mi dee wä lo̱k ni Ji̱käny diaal ɛn go̱o̱rä kɛn Ji̱käny tɔ̱ kɔn. Tëë mi dee kɛn ɛ lät kä ŋä. Kä tëë mi dee lät kä ciɛ mi dee kɛ wä lo̱k kä. Mi tëë mi jiääk mi ca lat a gat Ji̱käny kä cä loc. Ciɛ mi ni ɣöö lo̱k ni tɔ̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëë kɛ ram mi ci cɔwdä naŋ. Thil mi göörä kä jɛ. The same thing di rɔɔdu liak kɛ wun mi ci naŋ. Mi ca naŋ ala ɣöö nɛnɛ ŋotdɛ. Ɛ ji̱n yaŋ. Mi naŋ kɛ ni ram mi wa naŋ ni duaŋ mi di̱i̱t mi cia thuɔ̱k yɛn jɛ ŋu wi̱i̱ go̱r. Dee lɔcdä dee rɛ jiääk. Ɛn dhɔr in ca dap gaat thi̱n ŋuɔ̱tdä. Ɛn ram mi ta̱a̱ kɛ wun dhieec thi̱n. Ɛ maar mi kulɛ ni̱n di. Kɔnɛ kɛ cia thuɔ̱k. No. Ni puɔ̱nydä thilɛ problem kɛ cieŋ gua̱n ga̱a̱n kä. Ŋuɔ̱t ɛn i̱ kɛ kɔn family. Thilɛ problem. Mi dee wec jiɛn bä wec bä ji̱ kuec wec. I'm a smart woman, ŋa̱c ɛ ŋɔak. Gat Ji̱käny ɛ gɔn yiër rɛ nyiir ka nothing. Ni ɛn ram mi lar a liak thiɔl. Ɛ wun mi bä jɛn. Wun mi duaŋ mi di̱i̱t gua jiäk i̱ thi̱n ɛ ŋuɛt cɛ buɔ̱mdɛ kɛ li̱w yɛ lät kä ŋä kɛ 14 years. Mi cieŋ tëë ram naŋ a tëë ŋu. Mi te ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä dee a kuɔn kɛ cieŋ mi tɔt. Dee nɛy luäk ni jɛ cɛ dee luäk ni nɛy. You guys, ala ruacni ti ciɛn tɔrɔ ji̱n ciek mɔ nyin ku ci kɛn na ŋɔ̱ɔ̱ŋ. But ɛn ciɛn ɛ bɛ ben go̱o̱r ɛ bɛ ben ɛ bɛ ba liöt ɛ ben luɔc piny. Kɛ ram mi mäth kɛ kɔaŋ ɛ 24 hours. Ɛn ta̱a̱ kɛ luɔt rɛy dhuaara, rɛy dhuaara go̱o̱r gaat kä ŋa. But luɔcä riet ɛmɛ kɛ ɣöö nyinku cia kä jakä cio̱o̱k la kä wä ka̱n kɛ ba kä wä la̱th ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ tekɛ nyär Gaa-jiök, car mi̱i̱th ni Gaa-jiök, car mi̱i̱th ni Gaa-jiök kua jäl kä media. Kɔn nyär ɛ ti dee nɛy car mi̱i̱th ni gaa dap ni gaa dap dap. Car mi̱i̱th ɛ ram mi jiɛn mi wa ciɛr. Ɛ wut dɔ̱ŋ kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛn la car mi̱i̱th, ɛ jɛn la car mi̱i̱th. Mi ci da̱k ɛ ci rɔɔd wä go̱o̱r cɔwdu dɔ̱diɛn ci ji̱n car mi̱i̱th. Mi ci ta̱a̱m ben kɛ wä bi cɔwdu li̱w cɛ mi̱i̱n ɛ ɣöö i̱ ji̱n näk cɔwdu. Kɔn Ci nɛy car mi̱eth ni kɔn nyier Gaa-jiɔk. Ki̱n gat mëë dap kɛ wut mi kui̱ci ram mi dap. Car mi̱eth ram mi ci lɛp kɛ ŋa̱t. Car mi̱eth ram mi la jiɛn bɛ wä kä wun ti kɔŋ. Bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ kä bɛ luny nhiam ci ɣa̱t jɛ la car mi̱eth. Ci nɛy kɛ lät kɛn tɔ̱rɔ̱. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛ video dee thilɛ gua̱a̱m bät bo̱o̱th thi̱n. But you guys, you pick me up every day, every day. Bɛ la̱r i̱ gɔaa te ram ɛ kɛ la̱r i̱ dee. Cäŋ ni mala wa i̱ nɛy diaal ruac kä media ci na yɔ̱ŋ. Thilɛ ram ci yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ cɛ dee wä ŋäcni ɣöö yɔ̱ŋ tin yɔ̱ŋ ka̱n wi̱c ca̱rä. Kɛ yɔ̱ŋ ti te duël yi kɛn yɛ yɔ̱ŋ naath kɛn. Kɛ kɔaŋkiɛn i̱ math kɛn kɛ rɛy tieny nyikiɛn kɛ ɣöö ca kɛ luäk ɛ kumɛ America. Ɛn cieŋ ni ma kuŋ a guic mi. Ɛn ciek dee wiɛ kɔr wut mi cikɛ kuɛn dee kɛ gaat bäkɛl, gaat bäkɛl. Ɛŋu go̱o̱r mi? Dee go̱o̱r go̱l ɛmɔ. Puɔ̱nydä myself luaŋ rɔ lätdi kä. Ɛn ciɛ ɣän mi dee wun wä grab. Kɛ mi dak ŋuɔ̱t ɛn yaŋ ni kɛ 2008. Ɛ mi göörä ni ɛ mɛth ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɣän mi la kac ɛ car mi̱eth ɛ kual ɛ kuëth ni. Da̱ŋ dee te ni kɛ gaat ti cuɔp kɛ 20. But ta̱a̱ kɛ many. I know future, cieŋä kɛ future. Cä dee wä niɛn kui̱ woc kui̱ jɔ ba nöŋ gat bä niɛn ciɛ gat thuk duëli diaal kä thok duëli nuääri ma Africa ni te kɔŋ cien kɛ dee wä nöŋ. Ŋa̱cä mi latdä. Gaat kä tin ci Kuoth kɛ ka̱mä kua̱kä ba liök kä gɔɔt thiecä ni gɔɔt rɔm kɛ gua̱a̱. Ci dee wä kɔm ni wi̱cdä kɛ duŋ ciɔ. Ciek very important ni gat i̱ ci dap ci very important ni ɣöö ka ji̱ kɔɔr wuni math ni köaŋ. Very important ni gat i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ nhiam. Wut thilɛ problem derɛ dap everywhere. But ciek ni ɛ cieŋ ci käädu nɛn. Biɛ ba li̱eŋ. Bi Kuoth la thank you. Ɛn ciek ɛmɛ thilɛ wut ɛ göörä. Ɛ wut ɛ töök ɛ ŋämɛ thil mi göörä kä jɛ. Ɛn ram mi cɛ kɛ nɛn ma nyagat mi cɔal kɛ my name. I'm happy cieŋ kɛɛr kɛ mɛn. Rɛy tɛkädä. I don't care about men. I care about myself. Kɛ ɣöö luaŋ rɔɔdä. I'm a different woman. Män ti la kɛɛr kɛ wuni kɛ män ti go̱o̱r raan wä bi wut ɛ bä lätdikä. Ɛn thilɛ wut mi go̱o̱r ɛ bi ɛ lätdikä. Go̱o̱rä rɔɔdä kä ruaadä kɛ ɣöö luaŋ rɔɔdä. Ciɛ ɣän ciek mi dee wä kac mi göörä ni kɛn ga̱a̱c Nathir dee rɔɔdä nyɔk ɛ go̱o̱r cɔw kä Nathir. Kɛ ɣöö ka̱n thi̱n ka̱n ɛ lo̱k dhɔra. Ɛn nyam mi nhɔakä rɛy dhɔra ka̱n ɛ lo̱k. Ban mi ci tam ben i̱ ca lar i̱ dan i̱ dan. Ɛn ya dee wä kueth kɛ wun mi inɛ i̱ da̱ŋ ni kɛ 17 years ago. Tiɛc ɛn dee ŋä wä kueth kɛ jɛ mɔ. Ɛ ba lar i̱ tëëkɛ ɛ mi cɛ duɔɔr lar kam wec ɛmɛ kɛnɛ kam dhɔaara kɛnɛ wec ɛmɛ i̱ lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ ca cɔwdä naŋ. Ma cä lɛ jiɛɛn cä lɛ wä kuɛɛni gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ cä lɛ jiɛɛn i̱ cɔwdä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci ta̱a̱m ci ben. Ɛ mi dee ŋä wä kueth kɛ jɛ. Kä ŋu dee wun mi cä lɛ jiɛɛn ɔ ɣän ciɛ ŋä ram mi la rɔa rɛɛk piny. I̱ go̱o̱rɛ cɔw mi kɛ cɔw mɛ cɔw mi ci nɛy da̱k kä cä jiɛɛn cä lɛ wä teni kɛ cɔw dee ma dɔ̱diɛn bä lɛ wä jiɛɛn ɛ wa jɛ go̱o̱r. No. Thɛmɛ go̱o̱rɛ kä jɛ. Mi gɔw na ɛ gɔw ni cieŋ läŋ dapkɛ ni puɔ̱nydä thi̱n. Kɛn cieŋ läŋ dapkɛ ni puɔ̱nydä thi̱n kä growth. Ɛ mi la ya lar kɛ nɛnɛ i̱ ŋak i̱ dee ɣak ciɛ ni i̱ ti̱i̱ kɛ kɛn nɛy tëë kuaŋ wä grow. Ciɛ läŋ. Duŋdɛ ɣöö ca ŋä dap dhɔra kä ruaadɛ kä Kuɔr Tɔŋ. Nööŋɛ ŋä dhɔr ma dɔ̱ŋ am 7 years old mëë ba ciɛ läŋ. Mɛmɛ cä kuɛnä. Ta̱a̱ dhɔr ma dɔ̱ŋ. Tëkdä kɛɛliw tëë ciɛ läŋ. Nɛy ti la family du dee wi̱i̱ kɔɔr yɛ. Ŋot kɛ kɛ my family. My mom and my dad and my grandpa. Kɛ gaat jiök in diɛ. Both side. Ji̱n mi ciɛ jiäk a ɣöö la ŋa kuäthi cu nyier ciɛ nyɛ liɛth diaal cukɛ wa kuäthi kɛ jɔkdä. Math kɛ ɣöö an dukɛ puɔ̱nydä kɛ run diaal kä America. Kä kuäthi, but cu nyier ciɛ nyɛ liɛth diaal cɔl i̱ car meth. Include me, I'm not a car meth. Kɛ ɣän ciɛn mäth ɛ kɔaŋ bä tɔ̱ yɛ wun wi̱i̱ car. No. I have a dignity. Mi cɛ wee go̱o̱rä wut bä la go̱o̱rä wut tɛ bä li̱ö. Car mith la pekɛ kɛ wut tɔ̱ cɛ jɛ kɔn nyier ti la wi̱i̱ kä wun mi nyuɔ̱thkɛ cieŋ ci wee kä wut ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Ɛ kɔn ni ti la go̱o̱rä wut mi te education. Ti ni go̱o̱r nothing. Kä kɔn nyier gɔw kiɛ kɔn nyier jiäk mi jɛn cual kɛ ni kɛ kɔn car mi̱th nɔ cieŋ ci ni jiäk wä ni kuɔn thok duël mi dɔ̱ŋ. Kä kɔn rɛy nuääri ci ni wa kuany ni ram mi te rɛy ko̱o̱t rɛy cieŋ. Ɛn ɛ go̱o̱r yɛn wut in ŋa̱c kɛ ni cɛ dhɔr mɔ. Ɛ jɛn la ni a go̱o̱r kɛ kɔn kɛ kɔn nyier thuɔ̱k. Wala ci gɔ̱a̱r ki̱n gɔ̱a̱r ŋot ti kɛ ba liɛ. Cuar ni kueth. Okay. Färi kɛ lueek yɛ yɛn iti la ruacɛ kä media bi raan wä ben yil yil. Ŋɛn puɔ̱nyä mi cɛ wee ruacɛ la luɔtdä ni ram min cɛ jek bä ruac kɛ ciötdɛ. Cä ni diaal wa juɛtdä mi ti kɛ video mi lät yi läni du. Ciɛn wa jian. Ni ram mi la ŋal a kuacɛ kä media guamɛ my uncle. Gat kui̱ ruac mi ti kɛ mi cɛ lat la wa kä jɛ bä name de cɔl gat kui̱ ruac. Ram mi ruacɛ ciötdɛ pan kä jɛ is my brother ɛ col. Ɛ jɛn ɛ ciö nyɔk mi no̱o̱ŋä. Kä kua kuɛth kua correct ni word mi cɛ lar. The same thing kɔ ŋa̱c jɛ bi nɛy rɔɔd a liŋ kɛ kɔn family kɛ kɔn gaat Cieny Lieth kɛ kɔn i̱ ri cɔl i̱ Ciem Bicok kɛ kɔn i̱ ri cɔl i̱ gaat Jiök. Päri ɣöö cien dee jiɛn a bä kɛ la̱t ti jiäk. Dee ruacni nɛy la gaat dhɔaar ɛmɔ. Gat col rɛɛt cien dee ŋa la̱r mi jiäk kä gat kui̱ ruac bä cien dee ŋa la̱r mi jiäk. Ban mi tëë mi jiäk mi dee dhɔaar a no̱ŋ mɛth mi ci bɛ raan thok ran bä raan jiäk ŋak kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛn dee ɛ kɛn ɛ ɣän dee kɛ luäk ɔ kä dee kɛn ɛ luäk. Ɛ mi ci raan lo̱k bä dee ɛ ben ko̱rɛ ɛ gɛ gɔaa cieŋ dee la̱r mi jiäk kä cien dee la̱r mi jiäk. Ko̱ŋä la ŋa̱cä kui̱ di̱t dä rɛɛt dä maar mi di̱i̱t ŋäcä ŋä ni kä di̱mä mɛ dä ni kä di̱mä. Ɛ my brother mi di̱i̱t cien dee ŋa la̱r mi jiäk. Gat kui̱ ruac ɛ guɔ̱ɔ̱lɛn. Ɛ kä ni ti la ɣän ruacdä la pek dhɔra yɛn ɛ la tɛk kɛ tɔ tɛ nuɔr mi ba ben nuɔr kä media guɔmɛ. Kä ca nuɔr ɛ cieŋ piny thɔŋ mi. Kɔn nuɔr cä yɛ jiɔ lanɛ jɛ kä politik. Cuanɛ lät kam dhori. Ɛn mi lar jɛ jiök ɛ ŋa̱t ɛ jiök ɛ ruec gar kuɔth kä kɔn family. Ti cɔal i̱ Jikäny. I̱ ken yɛn nɛy luäk kɛ nɛmɛ dee rɔ ben ɛ mi bi na rɔ̱diɛn ben cöl kä media ti yɛn nɛy ti yɛ wä juaar. Canɛ gɔ̱r. Ɛn cien ŋa̱l jiök ni wä bä rum kɛ na kä media guamɛ. Ni ɛmɛ la cä gaak kɛ na kɛ ko̱r run tëë ci wä cä kuëth kɛ na kuëth ɔ nɛy ti ji̱ dhɔaara. Kɛnɛ raan dhɔaar mi dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ wä yil mi ciɛ ben käw rɛy rieni kä te latdä. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan la ŋa käw mä wuni. Kä la wä ben ni raan kä duŋ dhɔaar amɛ latdä kɛnɛ between politic ɛn lat kɛ nɛy diaal. Ɛ jɛn bi raan rɔɔdɛ kul ben yuɔrä. Okay. Video dä bä kap cuɔ̱ŋ. Mɛn bä lar yɛ ruac kä media mi ruac kä media guamɛ cɛn go̱r bi raan riŋ a kɛk kɛk bɛ ruac dä bɛ ri̱w i̱ bɛ ben mess up i̱ ciɛn a bi kulɛ ŋic. Cä yɛ jiök i̱ nuɔ̱ɔ̱r wun nua̱a̱r a duundun. Kä ŋa̱t kä politik in te yɛn thi̱n. Cuarɛ a wi̱i̱ a bɛ̈ɛ̈kä tin lat kɛ kam wi̱i̱ni. Ni a ruec ruac nɛy la gaat Jikäny dee nɛy gaak dee ni nyieny a la rɛl a yɛn nyieny bia ben kɛ thiaŋ. Jɛn mɛ ruacɛ jɛ ɣöö ci lɔcdɛ di̱t kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ ŋa̱t. I̱ kuël ɛ wee kuuth ɛn i̱ kɔn ji̱ käny kärɔɔda. Ni ɛ ɣän thilɛ mi di̱i̱t mi latdä ca yu loc ba gaat Gaa-jaak tëë gɔw tëë ŋäc ŋɔak. Kuɛ ka̱n kä gatduut ni ci kɛn yu loc ɛ gɔaa bä lɔcda cɛ tɛth thilɛ mi jiääk mi lat ni kɛ ɣöö ciɛ manda. Tëë ti wä ben ɛ yi̱l yi̱l. Ruac cäŋ mɛ ruac kä media. Ɛ mac bɛ duec kɛ thok dɛ bi ni nyic no. Cɛ bi happen. Ca yu gak ɛn ɛ diaal. Mi cɛ wä nyɛl i̱ tëë mi ci kɔn tuɔɔk kam nak a lɔw di wä ben ciɛr ciɛr kɛ jɛ bi ruac bɛ lat tëë ni ti la bɛ ben lueek kɛn na kä ba ti bar bal wä nööŋ ba ti ci tuɔɔk ni wal bɛ nööŋ. Ɛ la riet la ya dee riet mi dɔŋ mi la mi nanan wa nööŋ a bi ci ram a jɛ lar. Ɛn jiök ɛn ruɛy i̱ ko̱ lɔɔkä ken yɛn i̱ luäk thi̱n kä kɛn jɛn jɛn ɛn dee yɛn luäk yɛn nɛy yɛn gaan maarä kɔ. Kualɛ kac ni ŋu lɔw diaal ma go̱n nyieenkɛ nɛy. Derɛ te ciɛn ɔ lar i̱ ciɛ man da̱a̱ dee nɛy luäk ɛ kɛn kä cual kɛ jɛ ci ni nyieenkɛ ji̱ käny kɛ ji̱ käny ɛ thok duël kɛl gat ɣa̱a̱dɛ mi cual i̱ thok duël gaa jiök. Riet la ya wä dieth riet mi dɔ̱ŋ wa nyääli jɛ kɛ ɣöö cɛ lar ci nɛy dee wä ko̱r yi nɛy yɛ dee wä luäk nɛy ca nɛy pal ko̱r mi ci kɔn tuɔɔk ni kɛ thän cuer mi ci wä ko̱r dee ni. Ɛ jɛn ɛ kualɛ wä nyääl mi ɛ pal di wä ben ciɛr ciɛr. But kɛ wee kin i̱ ciöt mɛn cin cin ciöt bi mɛn cin lueek ni ji̱. Ɛn carɛ kɛ yom diŋ nyɛ kɔaŋ la na jiök yɛ tɔc thok duëëlu. Ciɛn tɔc thok duëël ran baŋ la tɔc thok duëël ran kɛ mi cɛ ben juar. Bi ɛn ben tui̱t la simple la wee cɛ rɛ mi kua problem ni la kɔth kam nuɔri. Mëë ci tuɔɔk kam lɔ kɛn ji̱ kɛny ba pa̱r wec ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛn nyan ɛ ma thɔkdɛ. Dee te ciɛn inyal. Jɛn daa wa problem bi lɔ loc kɔr kɛn ji̱ kɛny. Ɛn bä ŋa̱t bä video da bä kap cuɔ̱ŋ. Ɛn bia te mal yɛn wärä diaal a tɔ̱. Tëë nɛy ti la na piece of nɛy da̱a̱ rɛw ti ci rɔɔdiɛn jiäk tëë mä ki̱t kä media car mi ni Gaa-jiök ca ɣä näŋ ma cɔw kɛ ŋuk ɛ whatever is. Ɛn yɛ jɛn ta̱a̱ yɛ mal ciɛ mari. Ta̱a̱ gua̱a̱m cä ben thi̱n yɛ ben kä muɔɔl. Ɛ war latdä ti ba ben kɔk. Ɛn a ta̱a̱ yɛ mal cä cop. Ɛn yɛ mal Kuɔth a kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal, bye bye. You have a good day and good night.